Panas kepanasan, hujan kehujanan, demi anak istri rela ku jalani. Aku langkahkan kaki mencari rezeki, kalau sudah kaya mau kawin. Ta' nyaman di budina ko. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana hadirin, pos-apos rèng lakè' bân rèng binè' nèka ta' padâ ca'èpon ulama bâdâ sè adhâbu. Mangkana rèng lakè' mon maso' sowarghâ, bidadari sè èjhânjhiyaghi. Orèng binè' mon maso' sowarghâ, yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, wa libasuhum fiha harir. Èberri' emmas bânnè karo tanang, sampè' sokona èemmasi. Emmas pos-apos rèka, sampè' orèng binè' è sowarghâ bâdâ sè bhâkal èberri' pajung emmas. Èngghi, Ka'? Mon rèng lakè' pajung emmas, kaènampa? Kèng mon èberri' pajung emmas, ko' ta' kèra-pèkkèran macem èbâghi, iyâ tang lakè' abinè polè ko'. Oh, enten. Oh, iyâ padâ bân tang binè mon dâ' ibu. Bi' kaulâ makè tanya'aghi, ta' terro pajung emmas, Lè', tinggal kaulâ pajungnga ghâddhâng ghâbây kaèn. Lambâ' kan bâdâ lagu, "Madu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu." Bi' kaulâ tanya'aghi ka nè'-binè', "Lè', sampèyan pilih yang dimadu apa yang diracun?" Mèlè sè kemma sampèyan? Pilih yang dimadu apa yang diracun? Yang diracun. Binè kaulâ enten, pilih yang dimadu apa diracun? "Nggak apa-apa, Mas, saya pilih dimadu, asal sampèyan siap diracun." Rèya engko' sè èro matè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, lakar secara fitrah ta' padâ, hadirin. Secara fitrah laèn antara orèng lakè' bân orèng binè'. Sè ma' ta' padâ? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kan orèng binè' ka'dinto cokop sèttong rèng lakè', maka èberri' perasaan setia dâ' ka orèng binè'. Mangkana orèng binè' ka'dinto tidak bisa mengontrol perasaan cemburu. Mangkana ketika Siti Khadijah èhaol bi' Nabi Muhammad bân taon, èkabâlâ kabhâghusânna, èkabâlâ kasaèna, Siti Aisyah sampè' adhâbu, "Ma ghirtu li ahadin min nisa'in Nabi, ma ghirtu li Khadijah." Saya itu tidak cemburu dengan istri-istri Nabi yang masih hidup. Justru saya cemburu kepada seorang perempuan yang bernama Khadijah. Kenapa? Karena dia selalu menyebut kebaikan Siti Khadijah. La sèdhâ, kèng polana kabhâghusânna ka'dinto, hadirin, èkabâlâ tho' rèng binè' tamburuwân. Mangkana sampèyan, Ka', mon akandhâ orèng binè' laèn, jhâ' pakèdhing ka nyaèna sampèyan. Jelas? Sampèyan mon akandhâ orèng binè' laèn, raddhin. Nèka mon akandhâ jhâ' pakèdhing ka Al-Mukarramah rèya. Ta' parcajâ? Oddhiyaghi dhâggi'. Mon ta' kèdhi' panèdhulit napang, ghi. Andi' binè, sampèyan? Hoi. Andi' ana'? Bârâmpa binè? Empa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, terros-terros, ghi. Dari hadis ini, bi' ulama ènyata'aghi, hadirin, bahwa haul ka'dinto bânnè parkara anyar. Ngaholè è sataonè orèng sèdhâ, ka'dinto èkalako sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èsadhâkaè orèng matè, èka bânnè coma mangkèn, molaè dâri lambâ' ka'dinto, hadirin. Terros Kanjeng Nabi adu'aaghi orèng matè. Ka'dinto sampè' mangkèn pagghun itu dari zaman Nabi Muhammad. Bagaimana ketika Nabi Muhammad entar ka kobhurân, napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin." Napa assalamualaikum? Assalamualaikum nèka du'a. Assalamu dhinèng kasalameddhân, alaikum panèka attas sampèyan kabbhi. Ya dara qaumin mu'minin, wahai romana orèng-orèng mukmin. È ka'dimma? È kobhurân. Kanjeng Nabi adu'aaghi salamet, hadirin, è attas kobhurân. Kanjeng Nabi pernah mendoakan orang yang ada di Baqi. Kanjeng Nabi toman kalowar bâkto malem dâri dâlemma ketika asarèn, entar ka kemma, entar ka makbara Baqi. Kanjeng Nabi ka'dinto, hadirin, mengangkat tangannya di kuburan, pas adu'aaghi orèng sè bâdâ è kobhurân. Entar ka kobhurân, adu'aaghi orèng sèdhâ, èhaolè bân taon, èsadhâkaè orèng sèdhâ. Ka'dinto tamaso' èkalako bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas, jelas, Ka'? Jelas. Dhâddhi, mon ghu'-lagghu' sampèyan bâdâ ngoca' adhâbu, "Apa jhâ' rèng Kanjeng Nabi nèka lambâ' ta' ngaholè?" Iyâ, mon nyarè hadis Kanjeng Nabi, pas nangghâ' terop, bâdâ sound system, bâdâ gungmonana apa rèya, tadâ' hadis, Ka'. Makè sampè' kiamat korang 2 arè, ta' kèra nemmo. Mana dalilnya? Dimma Kanjeng Nabi lambâ' abâdâ'aghi acara pas bâdâ terobbhâ? Dimma hadissa Kanjeng Nabi pas ngonjhâng sound system? Kemma hadissa pas bâdâ hadra'an? Iyâ, mon nyarè hadis sanèka tadâ', hadirin. Jelas. Cuman secara hakikat, secara makna, secara substansial, ponapa sè èkalako mangkèn ka'dinto padâ bân sè èkalako Kanjeng Nabi. Anapa ajunan mangkèn mè' akompol adu'aaghina orèng sèdhâ? Lambâ' Kanjeng Nabi adu'aaghi orèng sèdhâ napa bhunten? Èngghi adu'aaghi. Padâ nèka, hadirin. Dhâddhi, mon pas kabbhi kodhu padâ, Ka'. Mon ta' èkalako Kanjeng Nabi, bid'ah. Kanjeng Nabi lambâ' ta' makompol orèng, adâ' terobbhâ. Mon èkalako mangkèn bid'ah. Mon pas sanèka ta' èkalako Kanjeng Nabi, bid'ah kabbhi. Makè neng-enneng èkolporè bid'ah, Ka'. Bilâ Kanjeng Nabi sè entar ka kanto lambâ'? Mon terro ta' bid'ah, ngallè ka Madinah kabbhi sampèyan, yâ. Bhender. Kanjeng Nabi lambâ' ajubâ'ân, mangkèn ghulâ bân sampèyan asarongan. Eh, bid'ah. Kanjeng Nabi lambâ' ta' asarongan, pakè jubah. Eh, Kanjeng Nabi ngangghuy jubah ka'dinto bâdâ è Madinah, hadirin. Padang pasir. Ghulâ bân sampèyan ajubâ'ân, marè ajubâ'ân pas asaka' alandhu' ka tengnga sabâ. Kan sebbit jubâna, jâ. Bhender. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan ka'dinto sè èkoca' noro' nèko bânnè pas kodhu. Dhâddhi, ca'èpon ulama, ngèrèng ka'dinto bâdâ sè ètoro' èssè bân bheddhâ padâ ètoro', bâdâ sè ètoro' èssèna malolo karna bheddhâna ampon laèn. Conto, Kanjeng Nabi adhâ'âr ngangghuy tello ghârighi', hadirin. Kanjeng Nabi mon adhâ'âr tello ghârighi'. Nèka ca'èpon ulama, yâ bisa tello ghârighi'. Kanjeng Nabi nèka adhâ'âr roti, Ka'. Bân korma sè èdhâ'âr. Mon ta' korma, roti. Yâ tello ghârighi', èun-dâun ngan moronggi. Ngangghuy tello ghârighi', makè saarè ta' èkollè moronggina jâ. Carana, yâ pamèrèng serdhek dâ' iyâ. Hei. Hei. Fuh. Langkong. Sakalangkong. Jelas, jelas, ghi. Dhâddhi, bânnè sè èkoca' noro' Kanjeng Nabi nèka lambâ' adâ' terro mangkèn ta' ollè bâdâ tu bânnè pas sanèka, hadirin. Lambâ' bi' Kanjeng Nabi sadhâjâ nèka ècèr-cèr, mangkèn pas kodhu cèr-cèr, yâ ècèr-cèr padâ. Orèng sè èpaka' kanto pas èberri'in berkat tong-ngèdângan. Napa berkat? Rebbhâna bângaseppo sè ampon sèdhâ nèka padâ, Ka'. Jelas, jelas nèka. Nèka berkat nèka sodako. Nèka mè' èbâghi ka sampèyan berkat nèka. Napa tojjhuna nèka? Sampèyan ta' mon lambâ' entar ka acara nèka kèng polana live. Mangkèn panjhennengngan è compo' dhâ'ârân ta' bi'-kaabi'. Èberri' berkat nèka sampèyan, iyâ enten biyasa. Artèna bânnè pas toko cè' dhâ'ârân mennang. Cè' dengan dhâ'ârân mangkèn ta' bi'-kaabi' padâ bânnya' dhâ'ârân. Tapè ana mè' èparèngè berkat, ka'dinto sodakona sè sèdhâ, hadirin. Sè odi' mungkin ta' bhuto ka berkat, tapè sè sèdhâ, enjâ' bânnè sè sèdhâ, rè. Èngghi. Rèng seppona Pa' Tori maksudda. Cara kemmi ya kaki ya. Tapè rèng seppona Pa' Tori. Tapè rèng seppona Pa' Tori nèka mangkèn ka'dinto hadirin sè bhuto sè bâdâ è alam barzakh ka'dinto. Sehingga kalabân èsadhâkaè kadhi mangkèn ka'dinto. Sè sèdhâ ka'dinto èpasalamet bi' Allah, èpabhâjjhrâ bi' Allah. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Pon jelas, jelas sih. Jelas. Dhâddhi hadirin, sè èkoca' noro' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto kaulâ bân ajunan bânnè pas kodhu cè' persissa tadâ' bhidhâna antara zahiran wa batinan, karna ta' mungkin. Karna mon pas kodhu padâ zahiran wa batinan, mangkèn neng è Madhurâ èngghi bid'ah. Karna Kanjeng Nabi lo' toman abhâjâng è Madhurâ, kaulâ bân ajunan abhâjâng è kanto kan bid'ah nèka. Mon pas, napa sè ènyamaè bid'ah? Sè ta' toman èkalako Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bid'ah. Mon pas kodhu ngalako sè èkalako Kanjeng Nabi kabbhi, yâ juwâl makè sapèdana ghântè onta ghândhâghi, Ka'. Jelas, jelas? Paham, ghi? Dhâddhi, ka'dinto parlo èpadâpa', hadirin. Karna Lebbi-lebbi mangkèn daerah Bhângkalan nèka sudah darurat terkait masalah hal ka'dinto. Sehingga è Bhângkalan nèka sakejjhâ'-sakejjhâ' bid'ah. Bahkan è Bhângkalan nèka orèng la bâdâ sè ta' endâ' haul mangkèn, hadirin, ta' endâ' maulid. Tahlilan ta' èkalako. Arapa? Ta' dâpa'. Ghânjhârân tahlilan nèka ta' dâpa'. Padahal ta' osa abahas hadis bân ayat masalah dâpa' ghânjhârân nèka. Gus Dur lambâ' toman ètanya'aghi, "Gus, orang Nahdliyin itu, orang Madura, itu kok ngirim Fatihah, ngirim Yasin kepada orang mati? Masa orèng matè èkèrèmè Yasin jhâ' ghânjhârân dâpa' ka sè matè, Gus?" Bi' Gus Dur èjâwâb, "Dâpa'." "Mè' ètemmo jhâ' dâpa', Gus?" "Mengko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya." Nèka dhâbuna Gus Dur, hadirin. Bâdâ sè adhâbu bahwa ngaholèn ka'dinto parkara sè ta' èkalako bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sehingga di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, bânnya' komentarra ka hol nèka. Èkabâlâ bid'ah, èkabâlâ nyèmpang dâri ajaran Ghustè Kanjeng Nabi. Bahkan bâdâ sè adhâbu bahwa ngaholè ka'dinto ghânjhârânna ta' dâpa' dâ' ka orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Toman mèreng istilah nèka, ènggi. Hadirin, kasempatan mangkèn dân kaulâ maloros hal ka'dinto. Ma'lè kaulâ bân ajunan sè coma mèreng sepintas dâri pihak orèng luar, pas adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan mangmang bân ragu dâ' ka haul. Sè bit-abit kaulâ bân ajunan gara-gara ètanya'aghi, "Mana dalilnya, mana dalilnya?" Po'-capo' kaulâ bân ajunan ka'dinto pas ta' ngalako. Bahkan kaulâ bân ajunan bisa-bisa ta' adu'aaghi bângaseppo sè ampon adhingghâl dhunnya, hadirin. Hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi Allah. Terkait masalah haul, sè partama bi' dân kaulâ èbahas. Haul ka'dinto artèna sataon, Ka'. Mangkana è dhâlem kètab fikih, mon bâdâ orèng andi' emmas, dâpa' sanisop bân dâpa' sahaul, napa sahaul nèka? Sahaul nèka sataon. Pasèra orèng sè andi' emmas dâpa' sanisop bân dâpa' sahaul, ka'dinto wajib zakat. Napa haul? Sataon. Mangkana orèng matè nèka mon ollè sataon, nyamana haul yang pertama. Mon matè ollè 2 taon, haul yang kedua. Mon matè ollè 3 taon, 1000 arè, ca'èpon rèng Madhurâ, itu haul yang ketiga. Dan seterusnya. Cuman kolpo un-dâun nèka padâ bân Bhângkalan la ta' wet-ruwet, ollèya bârâmpa taon bhâi sè pentèng matè haul. Ollè 15 taon haul. Dhâddhi ta' osa bahas haul yang ke-15, sè pentèng pola urusan sèdhâ haul. Bhunten nèka ta' kalèro. Hadirin, lalu apa yang mendasari acara haul? Bâ' èngghiyâ Kanjeng Nabi ta' alaksana'aghi haul. Hadirin, ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari Muslim. Hadisnya diriwayatkan oleh Imam Bukhari, sè acarèta ka'dinto ajunan Sayyidatuna Aisyah, rajina Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa ca'èpon Siti Aisyah? Nabi Muhammad setiap kèngèng sataon dâri sèdhâna Siti Khadijah, setiap kèngèng sataon. Nèka haul nyamana. Nabi Muhammad setiap kèngèng sataon dâri sèdhâna Siti Khadijah, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuksiru dzikraha, wa rubbama dzabaha syata fayuqatti'uha a'dha'an. Wa yub'itsuha li sadaqaiqi Khadijah. Nabi Muhammad setiap kèngèng sataon dâri wafatta Siti Khadijah, hadirin, Nabi Muhammad ka'dinto nyambelli embi', embi' ka'dinto bi' Kanjeng Nabi èghel-togel èpanè'-kènè'an, bi' Kanjeng Nabi pas èparèngaghi dâ' ka tatangghâ, dâ' ka ca-kancana Siti Khadijah. Sebagai bentuk sodako dâri Siti Khadijah. Bahkan Kanjeng Nabi bânnè coma asodako ka'dinto, tapè bi' Kanjeng Nabi nèka yuksiru dzikraha. Kanjeng Nabi sambi acarèta kabhâghusân-kabhâghusânna Siti Khadijah. Kanat kadza wa kadza, kanat kadza wa kadza. Siti Khadijah jâ lambâ' ghi' odi'na bhâghus dâ' iyâ, bhâghus enga' rèya, bhâghus dâ' iyâ. Sampè' Siti Aisyah rajina sè ghi' odi' nèka adhâbu, "Ma ghirtu li ahadim min nisa'in nabi, ma ghirtu li Khadijah." Sèngko' jâ ta' tamburuwân ka rajina Kanjeng Nabi sè 10. Apadâna bân ko' tamburuwân ka Siti Khadijah. Dhâddhi Siti Aisyah nèka ka rajina sè ghi' odi' lo' tamburuwân. Siti Aisyah justru tamburuwân ka rajina Kanjeng Nabi sè ampon sèdhâ. Apa-napa? Polana Kanjeng Nabi setiap sataon dâri sèdhâna Siti Khadijah. èsadhâkaè. Bân èkacarèta kabhâghusânna, hadirin. Èalem Siti Khadijah bi' Ghustè Kanjeng Nabi saampon sèdhâ, sampè' Siti Aisyah ka'dinto tamburuwân, padahal Siti Khadijah nèka ampon adhingghâl omor. Jelas-jelas, sih. Mangkana rèng binè' nèka lakar, anu, Ka', sensitif. Ma' sensitif, polana rèng binè' nèka lakar bi' Allah ècipta'aghi untuk sèttong orèng lakè'. Dhâddhi, rèng binè' nèka kan coma ètakdirraghi alakè sèttong. Mangkana polana coma ètakdirraghi alakè sèttong, maka bi' Allah rèng binè' nèka èberri'in parasaan tamburuwân sè rajâ, ma' lè bisa ajâgâ sè lakè' nèka. Mangkana dhâbuna Kè Musleh Adnan kadhi napa? Seorang perempuan itu mampu menyembunyikan rasa cintanya walau satu abad, tapi tidak mampu menyembunyikan cemburunya walau sesaat. Dhâddhi rèng binè' nèka, enca' kopa'. Dhâddhi rèng binè' nèka mon lebur ka rèng lakè' bisa èjâ-kajâ. Kèng mon tamburuwân makè è pasar aghulu rèng, Ka'. Aghulu. Èngghi. Lakar rèng binè' nèka bi' Allah èberri' parasaan setia ka orèng lakè'. Apa-napa? Polana rèng binè' ka'dinto ècokopaghi alakè sèttong. Mangkana bi' Allah rèng binè' èberri' parasaan tamburuwân rajâ, pas èberri'in sikap setia. Mon lakè', enjâ', Bu. Ya setia, setiap tikungan ada. Karena sanèka, Ka'. Secara fitroh, orèng lakè' bân orèng binè' nèka lakar ta' padâ. Mangkana orèng mon maso' sowarghâ, kan nèka èpos-aposin bidadari, ta' èngghi? Mon maso' sowarghâ budiyân ollè bidadari. Ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Hurum maqsuratum fil khiyam." Budiyân sampèyan mon maso' sowarghâ bhâkal èberri'in bidadari-bidadari sè din-raddin sè èsabâ' è dâlem roma-roma. Pas atanya nè'-binè', "Nyaman mon kè' lakè' ollè bidadari. Mon nè'-binè', pola ollè bidadara." Bâdâ sè ampo atanya bidadara. Ma' coma lakè' sè ollè bidadari. Mè' tadâ' pembahasan orèng binè' ollè bidadara. Ma' ta' padâ nèka. Ma' coma lakè' tok sè ollè, binè' kadhi napa? Hadirin, secara konsep dasar, orèng lakè' bân orèng binè' nèka bur-leburna ta' padâ ca'èpon ulama. Rèng lakè' nèka, sapora, Bu, kaulâ kandhâ'aghi. Rèng lakè' nèka lakar ètakdir bi' Allah, bur-leburna rèng lakè' nèka ka orèng binè'. Mangkana mon lakèna sampèyan ngatèla' rèng binè' bâk beccè' atolè, jhâ' ghighiri, normal. Wah, kok. Enten lakar rèng lakè' nè secara fitroh bi' Allah èpalebur ka orèng binè', bur-leburna orèng binè'. Orèng binè', Ka', bânnè bur-leburna bânnè rèng lakè'. Mangkana rèng binè' makè mellènga dâ' remma, mon la alakè, bârâs. Mon rèya, Bu, andi' binè pas ngatèla' rèng binè' raddhin, ngolosot sè lebbâr ro polè. Sapa cerrèng, yâ? Abâ kan èngghi, Ka'. Bhunten nèka lakar secara fitroh. Secara fitroh lakar bi' Allah. Bur-leburna rèng lakè' nèka orèng binè'. Bânnè karo kèng rèng lakè' ngodâ, makè rèng lakè' towa pagghun lebur ka rèng binè', Bu. Pagghun ta' parcajâ, tanya'aghi bâ-mbâ sè la omor 90. "Iyâ, Bâ, kakè mon ngatèla' janda ghi' lebur, ku ta' nyambit." Ora la. Mon pangara padâ kèng adâ' pangaro, èko. Masa' ghi' terro abinèya polè, Bâ? Abu, mon tek-kettek. Kèng kettek-kettek lo' bisa, èko. Tanya'aghi ka mbâ, mon tek-kettek padâ kèng kettek-kettek sè lo' bisa, Bu. Aongghu, Mbak, iki bener-bener. Mbak, bener-bener, bener. Apa? Lebur. Mon rèng lakè' nèka makè seppo ghi' pagghun lebur. Ta' nèng nyala'aghi, nèka ampon kasokanna Allah, Bu. Nèka takdir ampon. Nèka bânnè kalakowan kalèro. Ghi' jhâ' kèng lebur, mon lebur ghu sala, Bu. Èngghi, kan? Ta' mon abinè polè sè la nyala ca'na sampèyan. Mon karo kèng lebur, jhâ' la kèng lebur. Makè ghulâ padâ lebur ngatèla' rèng binè, Ka'. Kèng tako' sè abinèya polè. Adhu, kèng mon terrona. Amit ka nè'-binè' èsoro ghulâ. "Lè', dâ' remma jhâ' abinèya polè." Terros. Terros. Embuwângnga bân bhungkana èko. Bânnè bhungkana pao, bhungkana pao, Rom. Arè soro molè kadâ' rè kanè. Nèka secara fitrah, hadirin. Secara, mangkana lambâ' sampè', coba-coba, lambâ' ghu ta' bâdâ lagu sanèka. Pernah suatu hari kutemukan kakek dan nenek bertengkar di jalan. Bâdâ ghi? Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua. Kiu, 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 kiu. Lakar secara fitrah rèng lakè' nèka bi' Allah, bur-lebburna rèng lakè' nèka rèng binè'. Mangkana mon maso' sowarghâ nèka, "Hurun maqsuratun fil khiyam." Rèng lakè', sampèyan mon maso' sowarghâ budiyân bhâkal èberri' bidadari-bidadari. Akhèrra sampèyan semangat ibadah. Jhâ' terro ka bidadari. Bhender. Dhâddhi dâ' remma carana sè terro ollè bidadari. Mangkana èpos-aposin bidadari, polana bur-lebburna orèng lakè' nèka ka orèng binè'. Sementara orèng binè', hadirin, anapa mè' sowarghâ adâ' bidadara? Bur-lebburna sampèyan bânnè orèng lakè'. Mangkana mon maso' sowarghâ rèng binè' ca'èpon ulama, "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, wa libasuhum fiha harir." Budiyân sampèyan mon maso' sowarghâ, sampè' sokona èghellângè emmas, èberri'in mutiara-mutiara, bahkan kalambhina èberri' kalambhi sottra. Ma' emmas sampèyan, ma' kalambhi sottra, bur-lebburna rèng binè' nèka pèssè. Kalambhi, emmas, èngghi, èko. Ghi' ngalènga dâ' remma. Mon rèng lakè' enten ka dhunnya nè ta' lebbur. Mangkana rèng lakè' nèka mon bujang ta' alako. Arapa ta' alako? Rèng lakè' nèka ta' lebbur ka dhunnya, Ka'. Arapa kapan andi' binè mè' alako? Oh iyâ, iyâ, onyèng bi' binèna bân malem. Tèngghu rèng lakè', Bu, mon bujang dimma jhâ' sengka sala kowa. Bhender? Baru pan andi' binè. Abukser. Arapa? Bi' sè binè èhatamaghi bân malem. Maka rèng lakè' nèka dhunnya ta' èman. Rèng binè' kor la atoro' oca' ka sè lakè', "Sampèyan ta' kèra-kèra pèkkèran dhunnya, Ka', mènta napa bhâi mellèyaghi," bhender? Rèng lakè' ta' kèra-kèra pèkkèran dhunnya ka rèng binè'. Kèng mon rèng binè', Ka', jhâ' li-ghuli dhunnyana, Ka'. Ta' parcajâ, ènjhâm kalongnga bân ghellângnga. Juwâl bi' sampèyan angghuy ghâbây modal alako. Jhânjhi'i 3 bulân. Ollè 3 bulân jhâ' bâjâr. Mon ta' 30 juz, yâ. Oh, ma', la ènjhâm kalongnga rèya, ènjhâm ghellângnga, juwâl bi' empèyan, jhânjhi 3 bulân, ollè 3 bulân jhâ' bâjâr, ghu ta' kapan tèdungnga. Mara, Ka', kalong bân ghellâng koca'na lambâ' kakè neng 3 bulân, jhâ' 5 bulân tèka ta' èbâjâr, bânnè kèng dâ' remma ko' jhughân nè' binè' mon ta' ngangghuy jhâ' ta' nyaman, jhâ' ca'-oca'an ko' binè', bân polè mon ko' angghuy kan kakè kettang kè, Ka', sè nyaman, Ka', jhâ' rèngan dhunnya, Ka', emmas bânnè soro maca atangghâ, Ka', jhâ' sè bâdâ lopan lanjut ko' bisa klenju. Kakè sè èkoca' rè, Bu. Bisa apa' kopa' dâ' iyâ kakè dâ' rè. Sè èkoca' rè sampèyan, nyè. Oh, bisa hahaha. Mon nèka ta' kèra pèkkèran dhunnya, kor rèng binè' aro'-toro' oca', sabâ bân panjhâ'eng, kala', bhender, Ka'? Kandhâng bân sapèna abi', lomari bân essèna ghibâ, sarong bân essèna. Mano' ngèperrè', ko' sapa ngoca' jâ? Lah, kandhâ sarong mano', ong. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng lakè' nèka bur-lebburna lakar secara fitrah bi' Allah. Orèng binè', orèng binè' secara fitrah, bur-lebburna bhunten. Pala andi' lakè cokop. Lakar la bânnè rèng lakè' bur-lebburna, kor la andi' lakè sèttong, dhunnya. Mangkana, seorang laki-laki itu akan mengorbankan hartanya demi seorang istri, sementara istri akan mengorbankan suaminya demi harta. Arèya dhunnyana kor sè binè' bhunga èbâghi kabbhi lo' kèra-kèra pèkkèran. Seorang suami akan mengorbankan hartanya demi istri. Kèng binè' akan mengorbankan suaminya demi harta. Dina makè sè lakè' ta' lè-molè alako, sè penting pèssèna bânnya'. Angghi ko', Ka', ya Allah. Mè' ontong ta' abinè dinna' engko'. Enten, Bu. Ongghuwân. Arè, Ka', ngalèng, rè, Ka'. Rèng binè' makè sè lakè' ta' lè-molè di Malaysia, lo' pa-apa, lo' kèra-pèkkèran, korbhân bulân kèrèman lancar. Èngghi. To, dè' mon ta' parcajâ. Lakèna sampèyan èkapolong ta' alako kèng malarat. Dâ' remma? Kajhâbhâ ta' lè-molè kèng kèrèman bânnya'. Mèlè sè kemma? Ah, mèlè sè kajhâbhâ. Kan? Mara ghi' ngalènga. Dinah makè la, makè ta' patè apolong kor pèssè bânnya', saè. Mon rèng lakè' kan enten makè ta' andi' pèssè kor apolong bân ana' binè, ta' ènggi, Ka'? Kèng mon rèya. Dinah makè sè lakè' mangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, tengngana dâgghâ bungko' ghârighi' dhâddhi pol-empol kabbhi, Ka'. Lo ètemmo sè kemma sè tek-entek lo pas jâ-rajâ kabbhi. Cè' man-dâ'emman pèkkèrra rèya, Ka'. Nèbbu' bhâi tassa kobhurân, nyebbhu kobhurân dimma ngaran. Wah. Dhâddhi, mon bâdâ kan kobhurân nèka, hadirin. Mangkana mala kobhurân nèka ca'èpon ulama, mon sampè' kobhurân nèka pas adâ' bu-tombu'na è attassa kobhurân, ka'dinto èpakon tamennè bi' ulama. Tamennè ma' lè bâdâ sè maca tasbih, jhâ' sampè' gundul kobhurân. Apa ca'na kakè, yu? Ko' molèya. Èngghi, tamennè. Karena Kanjeng Nabi nèka lambâ' ketika bâdâ duwâ' kobhurân ka'dinto èsèksa, è dâlem èsèksa. Kanjeng Nabi makon sahabat untuk ngala' pappana korma. Pappana korma nèka pas ètaccekkaghi è attassa kobhurân. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "La'allahuma an yukhaffafa ma lam yaybasa." Sè duwâ' sè bâdâ è dâlem kobhur pola-pola bi' Allah èparèngan sèksana selama pappana korma ka'dinto ghi' ta' kerrèng. Mon ghi' pagghun naccek odi' pappana korma, sè è bâbâ sèksana èparèngan mon èsèksa. Anapa? Karena pappana korma nèka selama ghi' odi' maca tasbih ka Allah. Akhèrra è Madhurâ, kan ta' mungkin ka kobhurân ngèbâ pappana korma, ta' ènggi, kan? Akhèrra pas ngèbâ kembhâng pandân, èsèr-sèr, èsèr-sèr, kembhâng malatè, kembhâng napa. Pas ketika nyalasè èsabâ' è attassa kobhurân. Nèka bâdâ hadis, hadirin, kèng hadis pappana korma. Lho, bid'ah. Lambâ' pappana korma, dhâddhi mon terro noro' Kanjeng Nabi, ya berri'in pappana korma. Nemmo dimma pappana korma, jiyâ? Ya mon pas ngonè'è ka Mekka, ya ghi' ta' abâ' ka kobhurânna kerrèng è tengnga tasè' pappana kormana. Dhâddhi, pappana korma nèka makè èkalako tolo' kodhu pas pappana korma jhughân, hadirin. Bu-tombuwân sè laèn makè bânnè pappana korma ka'dinto padâ. Mangkana bi' ulama, akhèrra bi' ulama kona, èberri' kembhâng pandân. Arapa kembhâng pandân? Abit sè èlobâ. Sala abit sè èlobâ pas bâuna ro'om. Dhâddhi selama kembhâng pandân nèka bâdâ è attassa kobhurân selama ghi' ta' èlob, maka ka'dinto maca tasbih ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la kerrèng, ambu. Mangkana orèng kona mon nyalasè sabellun palèman, mothèk kaju pas ètaccekkaghi è attassa kobhurân. Bâdâ sè ka'dinto ghi. Èngghi, anapa ètaccekkaghi è attassa kobhurân? Karena selama sè ètaccekkaghi nèka ghi' odi', maka ka'dinto maca tasbih. Kèng mon sè ètaccekkaghi nèka matè. Bulâ kan ko'. Arè soro molaè kadâ' bhâi, Ka', arè, Ka', arè. Arè grupan yâ adâ' arè. Bahkan dâ' apa sala kabbhi bâghellâ' ko'. Hah? Tao? Bâdâ sè janda, Lè'? Ya wis, burung. La haula wala quwwata illa billah. Pak Tori, ta' langkong mon ngojhâng ghulâ polè jhâ' bâghi entar, arè. Ya, bahkan dâpa' pas lopot kabbhi bâghellâ'. Oh, ta' mampu, Ka'. Oh, wis. Korang 10 mennit, pas molaè. Korang, Kè. Korang abit. Mayu mon èpaabit, dâ. Iyâ, mayu pangajhiân arè pampeddhong bân tisu sakalè bi' ko' kakè marèn. Apa, ya Allah? Acara kemia, ya. Jhâ' ghellâ'. Sakè'. Dhulan. Wis, nomer tello' terakhir, ya. Sè nomer tello' sè terakhir, kalau ada yang menyatakan tidak sampai, hadirin, mon bâdâ sè anyata'aghi ngèrèm ghânjhârân nèka ta' dâpa', sè nomer tello' ca'èpon ulama, ka'dinto mon ta' ètotop kalabân du'a. Mon ètotobhân du'a, Ka', makè la èbâca è roma, makè sè maca bânnè ana'. Mon ètotobhân du'a, pagghun dâpa'. Mon èbâca ka attas kobhurân, makè la ètotobhân du'a, makè bânnè ana' dhibi', kèng mon la èbâca attas kobhurân, pagghun dâpa'. Sanèka la. Mon bi' ana' ka rèng towa, makè la ta' èbâca è kobhurân, makè ta' èhosos, pagghun dâpa'. Dhâddhi mon sè tello' nèka bâdâ sala sèttongnga, hadirin, dâri ana' ka rèng towa. Sè nomer duwâ', èbâca è attas kobhurânna makè bânnè dâri ana'. Sè nomer tello', sala bânnè è attas kobhurân, bânnè ana'a. Nga' sampèyan mangkèn rè èbâca è lapangan, pagghun dâpa', sè penting ètotop kalabân du'a. Tèngghu bi' sampèyan. Nahdlatul Ulama, manhaj Firqatun Najiyah, setiap pangajiân haul, pastè samarèna pangajiân ètotop, "Allahumma taqabbal wa ausil ma talawna wa ma qara'na minal Qur'anil azim, wa ma hallalna wa ma sabbahna wa ma astaghfarna wa ma shallaina, hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah." Mon èterrossaghi nyangghu marè pangajiânna rè. Kan pastè totobhân du'a, kan? Maka mon bâdâ sala sèttong sè tello' nèka, hadirin, adâ' ta' dâpa'an, ulama sepakat pastè dâpa'. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ontongnga kaulâ bân ajunan, masyarakat Madhurâ bân sekitar, tello' nèka pastè, hadirin, tello' nèka pastè bâdâ. Mangkana kaulâ bân ajunan jhâ' kobâtèr salama orèng kolpo, kolpo ghi. Rèng un-dâun, salama ghi' tello' ka'dinto èlaksana'aghi, jhâ' kobâtèr, bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èpasalamet. Amin. Bângaseppo kaulâ bân ajunan sè sèdhâ bi' Allah bhâkal èpabhâjhrâ. Amin. Bângaseppo kaulâ bân ajunan ka'dinto èsabâ' è raudhatun min riyadil jinan, èsabâ' ka sèttong kebbhun, sè kebbhun ka'dinto merupakan kebbhunan sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Èsadhâkaè, hadirin, mala è dâlem bab masalah sedekah nèka Kanjeng Nabi lakar adhâbu saka'dinto, "Irhamu mautakum bid-du'a awis shadaqah." Irhamu, bellasânè sèra sampèyan kabbhi. Mautakum, dâ' ka orèng matèna sampèyan kabbhi. Bid-du'a, kalabân du'a. Mon sampèyan nèser ka orèng matè, maka jhâ' karo tangèsè. Tapè du'aaghi. Tapè bânnè pas ta' ollè nangès, bânnè ta' ollè nangès. Tor kadhâng ghulâ toman ngèdhing mon bâdâ orèng matè pas kalowarghâna nangès, pas bâdâ sè ngoca', "Eh, jhâ' tangèsè, Na', nèser sè matè. Karna mon ètangèsè sè matè èsèksa bi' Allah." Toman mèreng dhâbuwân nèka. Mertung, merdua bâdâ sè dhâbu sanèka, "Eh, tè-ngatè aèng matana tako' nyapcap teppa' ka mayyiddhâ." Bâdâ sanèka. Padâ bânnè Bhângkalan. Nomer tello', pan bâdâ rèng matè kalowarghâna pas posang ngaghâ kocèng. Arapa, Ka'? Tako' alèngka ka mayyiddhâ. Arapa? Bâ, rèng mayyit jhâ' mon èlèngkaè kocèng, jâgâ polè, Lè'. Toman mèreng nèka? Berarti lengkap è kolbur, ya. Ca'na sapa rèng matè mon èlèngkaè kocèng nèka pas jâgâ polè, Ka'? Mon rèng matè nèka èlèngkaè kocèng jâgâ polè, jhâ' aghâ kocèng, jhâ' long-molongaghi kocèng pabânnya'. Kapan matè lèngka'aghi jâgâ mayyiddhâ polè dâ' iyâ. Matè polè lèngkaè kocèng jâgâ polè dâ' iyâ. Matè polè lèngkaè kocèng jâgâ polè. Kan capo' sengka malaèkat maot sè nyabudhâ nyabâna iyâ. Iyâ, mè' la nemmo bhâi mon rèng matè lèngkaè kocèng jâgâ polè. Hadirin, bagaimana terkait aèng mata ta' ollè nyapcap ka mayyit? Dân ghulâ ta' toman mangghi keterangan ka'dinto, hadirin. Sè ngoca'a tadâ' tako' kèng ghulâ sè ta' onèng. Dhâddhi mon ghulâ ro-moro ngoca', "Tadâ', adâ' keteranganna," tako' kèng ghulâ sè budhu. Dhâddhi ta' bângal ngoca' tadâ', kèng dân ghulâ ta' mangghi keterangan sè ta' ngollèyaghi. Dhâddhi bhunten ta' ponapa. Aèng tèngal nyapcap ka rèng matè, nyapcap ka mayyit nèka ta' ponapa, hadirin. Jelas? Terros kadhi napa ca'èpon mon rèng matè nèka ètangèsè bi' sè odi', sè matè ka'dinto èsèksa? Lakar bâdâ hadissa, hadissa muttafaq alaih. Hadissa èriwayataghi Imam Bukhari bân Imam Muslim. Hadissa sanèka, "Innal mayyita yu'adzabu fi qabrihi bi buka'i ahlihi alaih." Mayyit nèka bhâkal èsèksa bi' Allah è dâlem kobhur gara-gara tangèsanna orèng sè odi' ka sè matè. Hadis nèka èriwayataghi sareng Sayyidina Umar bân pottrana. Terros, neng kètab Syarah Muslim, Al-Imam Nawawi ajhellassaghi, pas saka'dinto dhâbuna Imam Nawawi, "Wa ankaratil Aisyatu hadzal hadits wa hajjat biqaulihi ta'ala, 'Wa la taziru waziratu wizra ukhra,' wa nassabatha ila nisyani Umar." Ca'èpon Imam Nawawi è dâlem kètab Syarah Muslim, ketika ajhellasaghi hadis bahwa orèng matè ka'dinto èsèksa ghârâ-ghârâ ètangèsè bi' sè odi', Imam Nawawi pas adhâbu, "Siti Aisyah lo' endâ' ka hadis ka'dinto." Siti Aisyah rajina Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Bhunten, Kanjeng Nabi ta' kèra adhâbu sanèka." "Wa hajjat biqaulihi ta'ala, 'Wa la taziru waziratu wizra ukhra.'" Ca'èpon Siti Aisyah, ta' mungkin Kanjeng Nabi nèka adhâbu bahwa orèng matè èsèksa ghârâ-ghârâ ètangèsè bi' sè odi', ta' mungkin, ca'èpon Siti Aisyah. Polana Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wa la taziru waziratu wizra ukhra." Tadâ' orèng nèka nangghung dhusana ghârâ-ghârâ èkalako bi' orèng laèn. Artèna, ta' mungkin bâdâ orèng èsèksa ghârâ-ghârâ kasala'an orèng laèn. Ta' mungkin orèng matè èsèksa ghârâ-ghârâ tangèssa sè odi'. Karna adâ' hubunganna. Nèka ca'èpon Siti Aisyah. "Wa nassabatha ila nisyani Umar wa ibni." Ca'èpon Siti Aisyah, arè Sayyidina Umar sè ariwayattaghi hadis arè kèng loppa rèya, bânnè dâ' iyâ rèya. Arè kèng loppa, ca'èpon Siti Aisyah. Akhèrra bi' ulama pas èrinci, orèng matè nèka ètangèsè sè ta' ollè nèka mon dâlem bab masalah duwâ' parkara. Sè partama sè ta' ollè, mon sè matè ka'dinto awasiyat ka sè odi' sabellum matè, "Sènga' kana' iyâ, mon engko' matè sènga' tangèsè la pabânnya'." Ketika matè pas ètangèsè ongghu, nèka sè ta' ollè, karna ka'dinto tradisi Yahudi, ca'èpon ulama. Bâtung. Nomer duwâ', nangèsè rèng matè sè ta' ollè ka'dinto mon sampè' niyâ. Napa niyâ nèka? Maratap. Sampè' seakan-akan ta' ridho ka takdirra Allah. Aghundhâ' kalambhi, aghundhâ' obu', aghulu' ka tanèyan, pas acerrèng sakowadhâ. Ayo. Rèya sè ta' ollè, Bu. Mon kèra kèng nangès ta' ponapa, kèng mon pas atèng-bhulunthèng maso' ka buru madâgâ ta' nèngkala, pas abluk serrè tanèyan, mayyit èghibâ, "Noro'a, noro'a!" Jhâ' nèka tèngè jhâ' ngoca' noro'a juwâ sè ta' ollè. Noro'a, Bu. Mon kèng nangèssa biyasa ta' napa, paham? Mon kèng pas atèng-bhulunthèng jiyâ sè ta' ollè. Kèng ta' langkong, kaulâ kan dâ' è Bhângkalan. Kèng mon è Bhângkalan pas bâdâ rèng lakè' matè, pas binè' nangès arèng-cerrèng atèng-bhulunthèng. Haram ta' abit sala kèya polè, jiyâ. È Bhângkalan, mon è dinna' kan jung-sara'an. Jhâ' ghi' ta' ollè 100 arè pas la ngupload status, "Kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat siapa yang kepingin, mumpung aku janda pirang." Kok? Kiyu-kiyu. Sè ampo ta' ghellem alakè polè, sè nangès sabiyasa rowa, Ka'. Karo kèng beng-rembeng sè lakè' matè nangès. Ta' nyangka lè jhâ' rojhâk è abi' tello pèrèng. Kassa' sè ampo ta'. Kassa' tor kadhâng makè èpènta orèng ali-bâli ampo ta' endâ', ampo ghi' enga' ka lakè sè matè. Sè ampo nangès beng-rembeng, ta' nyangka sakalè engko'. Jhârèng kakang jhât-sehat. Sakè' apa, Yu? Pala sakè' apa, na'? Bârâs lo' sakè' sakalè, Lè'. Jhâ' malem ajâ ghi' odi', Lè'. Ajiyâ, Ka'. Lè, sè matè ghi' lagghu, Bu'. Lè, mon sè matè ghi' lagghu kan malem ghi' odi'. Bu, la dinna, Ka'. Enten ghu-lagghu jhâ' bâgiyân taronggu nèka, Ka', ghi. Budhu. Pon, paham, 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 ghi? Kaulâ paham, ayo molè. Bonus. Minta tambah, rè, Ka'? Bonus. Sè minta tambah jiyâ mon laghânan rowa, yu. Mon laghânan rowa minta tambah, deh. Mon sampè' laghânan makè THR berri' bi' ko'. Cè' ngonjhâng dâ'-adâ', wah, minta tambah. Bânnè karo bâdâna makè modalla ghemmet dâ' sakalè, mon. Hadirin, hadirat sè èmoljâ'aghi Allah. Pon, jelas, jelas, ghi? Wis padâ jelas. Dhâddhi, adu'aaghi rèng sèdhâ mon bâdâ adhâbu sè ta' dâpa', ka'dinto berarti tadâ' sala sèttong dâri sè tello'. Sè partama, èlang. Ana' ka rèng towa. Sè nomer duwâ', attas kobhurân. Sè nomer tello', ètotop kalabân du'a. Ghânjhârân nèka bisa èbâghi ka rèng laèn. Buktèna, Kanjeng Nabi ngajhâri badal haji. Ketika bâdâ orèng sèdhâ ghi' lo' haji, èhajiyaghi bi' sè odi', ollè napa ta' ollè? Ollè, kan? Nèka amit ka Kanjeng Nabi, nèka masalah badal haji nèka. Ketika bâdâ rèng seppona tinggal omor, pottrana pas amit dâ' Kanjeng Nabi. "Rèng seppo dân kaulâ wafat, bâ' ollè dân kaulâ ahajiyaghi dâri rèng seppo dân kaulâ?" Qala bala. "Ollè, hajiyaghi." Ghânjhârânna haji bâgi ka rèng towana. Nèka berarti ghânjhârân sè èkalako bi' kaulâ ajunan ollè kèrèmmaghi dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ, hadirin. Jelas, jelas, ghi? Dhâddhi sampèyan maca Fatihah, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin." Kan ollè ghânjhârân sampèyan ghânjhârânna Fatihah. Lah ghânjhârânna Fatihah nèka bi' sampèyan dâ' remma ompama èkèrèmmaghi dâ' orèng matè. Ghi' mè' ta' ollè jhâ' dhin sampèyan mangkèn nèka. Jelas? Sampèyan asadhâka pèssè. Bi' sampèyan, "Arè, engko' asadhâka arèya." Kan ollè ghânjhârân sampèyan. Kèng sadhâka arè bi' ko' ghânjhârânna èbâghiyâ ka tang embu' sè matè. Dâpa', hadirin. Sè pentèng ghânjhârân sè èkalako bi' sampèyan nèka essa, maka ghânjhârân sampèyan nèka ollè èkèrèmmaghi dâ' ka orèng sè ampon adhingghâl dhunnya, hadirin. Jelas, jelas. Mangkana jhâ' mang-mang, hadirin, torè du'aaghi. Lalu bagaimana terkait masalah perbedaan pendapat? Dân kaulâ jhughân parlo madâpa' mangkèn, hadirin. Perbedaan pendapat terkait masalah dâpa'na ghânjhârân yang terjadi perkhilafan, sè ulama bâdâ dhâbu dâpa', bâdâ dhâbu ta' dâpa', nèka terkait è dâlem tello' parkara ca'èpon ulama. Sè partama, perhatikan, mon bâdâ sè adhâbu bahwa ghânjhârân ka'dinto ta' dâpa', perhatikan, kalau ada yang menyatakan pahala itu tidak sampai kepada orang yang mati, ka'dinto mon bânnè sala sèttong dâri tello', mon bâdâ sala sèttong dâri sè tello', bi ittifaqil a'immah, sadhâjâ ulama sepakat ghânjhârân ka'dinto dâpa' kabbhi, hadirin. Sè partama, dâri ana' ka rèng towa. Nèka ulama adâ' bhidhâ pendapat, hadirin. Sè laèn pendapat nèka mon ka tatangghâ, sampèyan ngèrèm ka tatangghâ. Mon dhi' ana' ka rèng towa, adâ' ta' dâpa', langsung dâpa'. Napa-napa polè èhosos, ta' èhosos mon dhi' ana' ka rèng towa nèka dâpa'. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Setiap ghânjhârânna ana' sè èkalako, makè ana' ta' ngosos ka rèng towa, ghânjhârânna ana' ka'dinto aghili ka rèng towa secara langsung. Apa napa sebab? Karena rèng towa dhâddhi wasilah ana' ka'dinto andi' èlmo. Dhâddhi, gara-gara rèng towa, ana' tokang Fatihah. Gara-gara rèng towa, ana' ka'dinto onèng ngajhi. Mangkana ana' nèka èkoca' amal. Ketika rèng towa nèka sèdhâ, ana' nèka amal aghili ka rèng towa. Ta' osa hosos mon ka rèng towa, Ka'. Dâpa', napa-napa polè pa' èhosos. Jhung dâpa'an polè. Jhâ' èsabâ' bâriyâ bhâi maso', apa-napa polè èsothok. Bânnè. Ghânjhârân. Maksotta alako bâriyâ, ngajhi bâriyâ nèka lho. Nèka ghânjhârân dâpa' ka rèng towa. Napa-napa polè pa' èhosos èterraghi maksotta. Terros sè èkaghellâ' apa bi' sampèyan, ghi, Bu? Bahaya nèka, nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sè nangkèn hosos nèka hadirin mon ka rèng laèn. Mon ka rèng towa ta' osa hosos. Sapora. Nèka bi' sampèyan pas ghulâ kabâlâ Wahabi bi' sampèyan. Koca'na ghellâ' mon rèng towa ta' ollè hosos. Bânnè ta' ollè hosos. Mon ka rèng towa nèka makè ta' èhosos dâpa'. Napa-napa polè pas èhosos, ya no' jhâbâr no'. Jelas, jelas, ghi? Sè nangkèn hosos nèka mon ka rèng laèn. Enga' sampèyan mangkèn nyombhângnga Fatihah dâ' ka orèng seppona Bapa' Tori. Nèka nangkèn hosos bi' sampèyan, karena sampèyan bânnè pottrana. Kèng mon Pa' Tori ollè rèng towana, hadirin. Pa' Tori maca Qur'an, Pa' Tori maca Fatihah. Makè ta' èhosos pagghun maso' ka rèng towana, pagghun dâpa'. Apa napa? Karena ana' nèka amalla orèng towa. Bân ana' ka'dinto bisa andi' kalakowan bhâghus gara-gara bi' rèng towana lambâ' sè èpangajhi. Sabhâligghâ, mon pas sampè' ana' ka'dinto ta' èpangajhi, hadirin, bi' orèng towa. Gara-gara ana' ta' èpangajhi, pas ana' nèka budhu. Gara-gara budhu, pas alako ma'siyat. Sadhâjâ dhusa sè èkalako ana' ka'dinto, kana kullu dzanbin amilahu alaih. Sadhâjâ dhusa sè èkalako bi' ana' aghili ka rèng towa. Ta' kèra hosos rèya, Ka'. Ana' ngèco', khususan ila ruhi bapa', dhusana ngèco' èbâghiyâ ka bapa'. Ta' osa aghili dhibi'. Mon kèng ana' sè alako dhusa gara-gara bi' orèng towa ta' èpangajhi. Kèng mon bi' rèng towa la èpangajhi, la èsabâ' ka pondhuk, èsabâ' ka kèyaè, èsabâ' ka madrasah, kèng ana' pas mellèng, molè dhâddhi malèng, maka Maka rèng towa nèka ta' ro'-noro', jhâ' ghulâ bân sampèyan sè wajib mangajhi. Mon mapènter mabhâghus nèka ta' wajib, karna innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Kaulâ bân ajunan ta' bisa ngobâ orèng èpabhâghus, Allah sè bisa ngobâ èpadhâddhi bhâghus. Sè pentèng pottrana sampèyan pangajhi, sè pentèng sabâ' ka kèyaè, sè pentèng sabâ' ka madrasah, èsabâ' ka pondhuk, pas jhân mellèng. Kabâdâ ka Pangèran, "Ya Allah, ghulâ marè madâpa', Pangèran, pagghun mellèng napa ca'na sampèyan, kowa." Ghi lo' bisa, Ka'. Napa-napa polè karo orèng kolpo, orèng undhâunan rèya. Nabi Nuh ta' bisa mabhâghus pottrana sè anyama Kan'an, hadirin. Nabi Nuh nèka nabi bân rasul, tapè ta' bisa ma-Islam pottrana. Nabi Muhammad nèka sayyidul anbiya wal mursalin, tapè Nabi Muhammad ta' bisa ma-Islam majhâdhing Abu Thalib, padahal Abu Thalib ka'dinto sè adukung parjuwanganna Kanjeng Nabi. Ta' bisa èpa-Islam. Anapa? Urusan hidayah nèka ta' ro'-noro' ghulâ bân sampèyan, Ka'. Sè pentèng la usaha. Bhâghus ta' bhâghus, bawa pacang Allah Ta'ala. Jelas? Sè pentèng la usaha, sè pentèng la usaha. Hasèl pasra'aghi dâ' ajunan Allah. Kèng insyaallah, mon la èusaha'aghi nèka iyâ lo' cè' sarana, Ka'. Artèna sanèka, tang ana' jiyâ la èpangajhi bi' ko', tang ana' jiyâ bi' ko' la èpasakola, pas kèng ghi' dhâddhi malèng. Iyâ, mon èpangajhi bhâi dhâddhi malèng, mon ta' èpangajhi matè'è orèng rè, Ka', iyâ. Sanèka. Dhâddhi mon pas la èpangajhi ghi' jhubâ', mon ta' èpangajhi bânnè karo jhubâ', cè' jhubâ'. Kan sanèka sacara akal. Padâna bân orèng nangghâ' pangajiyân, pas entar ka kèyaè, acabis, "Kèyaè, ta' langkong sarangngaghi, kèyaè, la ta' ojhân, kèyaè." Kapan pangajiyân, pas ojhân, pas entar polè ka kèyaè, "Kèyaè, ma' ojhân, kèyaè? Jhâ' bi' ghulâ la èsoro sarangngaghi. Mè' pas ojhân kadhi nèka dâ' remma?" Nyambit kèyaèna, "Nèka èsarang la ojhân, mon ta' èsarang banjir, è, kowa." Dhâddhi, padâ. La èpangajhi ghi' jhubâ'. Mon sampè' ta' èpangajhi, jhubâ' bânnè karo jhubâ', cè' jhubâ'. Dhâddhi, sè pentèng la usaha, hadirin. Mandhâr, kaulâ bân ajunan ketika sèdhâ bi' na' poto padâ èsadhâkaè. Padâ èyaholèn. Padâ èkènga'è. Kadhi mangkèn nèka. Wah, cèpon acarana bân taon. Wah, bân taon nga' nèka bi' ghulâ ghellâ' ghâbâlâ bu sè nga' ghumigil nèng duwâ. Cellep ghâllu. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi, ngeholèn, asataonin ka'dinto bâdâ è zamanna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun ca'èpon ghi' bhuru, cara ngeholla bhunten bânnè kalabân kadhi ka'dinto, pas bâdâ terop, pas bâdâ sound system, nangghâ' pangajiyân. Mon Nabi Muhammad nangghâ' pangajiyân, sapa sè acaramah? Jhâ' Kanjeng Nabi dhimèn sè palèng alim. Dhâddhi, ngaholna bânnè kalabân kadhi ka'dinto, tapè èyaholè èsataonè sanèka lho. Jelas, jelas. Pon. Dhâddhi, mon bâdâ sè adhâbu ta' dâpa', napa sè nomer sèttong ghi' bhuru? Alhamdulillah, langsung èlang ènggi. Padahal ghi' ta' toron ghulâ. Langsung èkaloppaè dinna' kèya. Nah, mala, mon bâdâ sè adhâbu ta' dâpa', ka'dinto kèng bânnè ana' ka rèng towa. Mon dhi' ana' ka rèng towa, ulama sadhâjâ sapakat ka'dinto pastè merdung. Sè nomer duwâ', mon bâdâ sè adhâbu ta' dâpa', hadirin, ka'dinto ca'èpon ulama, mon ta' èbâca è kobhurânna. Mon èbâca ka kobhurânna, Ka', adâ' ta' dâpa'na. Meskipun sè maca nèka bânnè ana'a. Nèka bâdâ kobhurân nè. Sampèyan ghellâ' maca Yasin è attassa kobhurân nèka. Maka makè sè maca Yasin bânnè ana'na sè è dâlem, mon la èbâca è attassa kobhurân, ka'dinto pagghun amanfaat ka sè è dâlem. Ca'èpon ulama, napa-napa polè orèng, hadirin, maca Yasin pas ta' dâpa' ka sè è dâlem nèka lho. È attassa kobhurân bâdâ rebbhâ, rebbhâ nèka kan maca tasbih ka Allah. Karna Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Sè bâdâ è langngè' bân sè bâdâ è bhumè maca tasbih dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rebbhâ sè maca tasbih nèka lho, ka sè è dâlem kobhur nèka amanfaat. Sè è dâlem kobhur nèka sajân saè, ompama saè gara-gara tasbihna rebbhâ, sè è dâlem kobhur nèka mon èsèksa, èparèngan sèksana gara-gara tasbihna rebbhâ nèka. Mangkana neng kitab fikih, haram hokomma nabu' rebbhâ è attassa kobhurân. "Li'annahu tafwitun an hadzil mayyit." Ta' ollè hokomma nabu' rebbhâ è attassa kobhurân. Mon sampèyan ka'dinto, ghi' ta' ollè. Mon rombu nèka èyèrèngngaghi sabârâssa'è, mon sè è attassa kobhurân jhâ' li-ghuli, Ka'. Paham? Dhâddhi mon bâdâ kobhurân, mon sampèyan tako' bi' olar abâdâ'âghin acara, rebbhâ sè èyèrèngnga kobhurân ka sabârâssa'è kabbhi. Kèng mon sè è attassa kobhurân nèka jhâ' li-ghuli, hadirin. Napa? Dârem, dârem, mayu, dârem, mayu. Mayu, mayu, dârem. Mènta kabin, mayu. Yè, cor. Apa ongghuwân nèka? Ta' parcajâ, parèksanè ka kèyaè nèka dhâggi'. Parèksanè. Kadhi napa hokomanna bu' rebbhâ è attassa kobhurân?